Ay. Ja, gut, moin Leit, glei noch em Rasieren, also hopp Metzgern, geht's los. Achtung, des is Satire. Wennst des net packst, dann gehst in den Keller obi, ja, und trinkst Milch. Weißt eh, wie's is. Ja, habe die Ehre, Leit. Ihr habts eich entschieden, dass des Format weiterbleiben soll. Und was soll ich sagen? Euer Wunsch ist mir Befehl. Ja, und wo ich geschaut hab, was 's Netz für eich so bereithält, sin meine Gackerl immer dicker worn.